ผมเกิดมาเป็นคนทุกสุขปะปนโลกนี้มากล้นสีสันชีวิตผ่านไปในแต่ละวันนะขอรับประกันว่าผมใช่มันอย่างมีคุณค่าชีวิตนี้ต้องมีความหวังคิดฝันสรรสร้างคนหาหนทางที่ดีกว่าไม่ทำงานเพียงแค่หวังเงินตราด้วยจิตศรัทธาปรารถนาความจริงใจผมเกลียดสังคมชนชั้นเป็นคนเหมือนกันแบ่งชนชั้นกันทำไมคนทุกคนย่อมมีความหมายตัวเล็กตัวใหญ่สุดท้ายก็ตายเหมือนกันผู้คนในสังคมสัตว์ดีนะเขามองคุณค่าให้ราคากันที่สายพันธุ์ขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าอยู่อย่างนั้นชีวิตประจำวันต้องคอยกระจบเจ้านายดักดานมานานหลายปีสิ้นสุดกันที่ชีวิตมีสันตะพายต้องรู้อยู่ได้แค่สบายกายแต่ว่าหัวใจหมดความหมายไรเสรีก็โลกนี้มันมีเส้นทางอยู่หลากหลายให้ผมท้าทายได้ตะกายอย่างเต็มที่ชีวิตต้องมีสิทธิ์และเสรีเบิกบานเต็มที่ภายใต้แสงดวงตะวันตัดสินใจในศักดิ์ศรีแห่งตนคุณค่ามากล้นบนหนทางสู่ฝันโตชีวิตคิดฝันจินตนาการสรรสร้างผลงานขับขานกันต่อไปโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้ผู้กล้าก้าวไปไขว่คว้าอย่างเสรีวันเวลาผ่านมาเนิ่นนานปีประสบการณ์ที่มีชีวิตนี้มีความหมายดักดานมานานหลายปีสิ้นสุดกันที่ชีวิตมีสันตะพายต้องรู้อยู่ได้แค่สบายกายแต่ว่าหัวใจหมดความหมายไรเสรีก็โลกนี้มันมีเส้นทางอยู่หลากหลายให้ผมท้าทายได้ตะกายอย่างเต็มที่ชีวิตต้องมีสิทธิ์และเสรีเบิกบานเต็มที่ภายใต้แสงดวงตะวันตัดสินใจในศักดิ์ศรีแห่งตนคุณค่ามากล้นบนหนทางสู่ฝันโอ้ชีวิตคิดฝันจินตนาการสรรสร้างผลงานขับขานกันต่อไปโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้ผู้กล้าก้าวไปไขว่คว้าอย่างเสรีวันเวลาผ่านมาเนิ่นนานปีประสบการณ์ที่มีชีวิตนี้มีความหมายวันเวลาผ่านมาเนิ่นนานปีประสบการณ์ที่มีชีวิตนี้มีความหมายวันเวลาผ่านมาเนิ่นนานเป็นประสบการณ์ไว้เล่าขานกันสืบไป always choose to. We ask
the questions. What is needed in the world? Is that going to How are you? Good to see you again. Thaksin Shinawatra hasn't lived in Thailand for the best part of 10 years, but his name and influence still hang over Thai politics. The former policeman from the north became a telecommunications billionaire before forming a political party in 1998 to try to challenge the establishment. He wouldn't have to wait long to take control of the country, with his Thai Rak Thai party winning the 2001 election in a landslide. He then became the first democratically elected Prime Minister in Thailand to serve a full term in office. And he won a second term when he swept a victory in the 2005 poll. Thaksin's success was built largely on populist policies directed at rural communities who long felt they had been looked down upon by the elite in the capital Bangkok. But attention soon turned towards his tremendous wealth. Facing increasing allegations of corruption and pressure from street protests, the military moved against him in September 2006. Thaksin was out of the country when the army staged a coup. Apart from a brief return in 2008, he's lived in self-imposed exile ever since. In absentia, he was found guilty of abusing his power over a land deal and sentenced to 2 years in jail. Thaksin says the charges were politically motivated and fueled by jealousy among the traditional elite who resented his popularity. That popularity continued to see supporters of him and his party, the so-called red shirts, regularly taking to the streets. In 2010, they camped on the streets of Bangkok for months before a violent military crackdown left more than 90 people dead. And then a year later, another Shinawatra returned to the office of Prime Minister. The party of Thaksin's sister, Yingluck Shinawatra, won the election and she became Thailand's first female Prime Minister. But when her government tried to push through a bill that would have granted amnesty to those found guilty of political crimes, more protests erupted. Opponents of the government claimed it was trying to whitewash the crimes of Thaksin Shinawatra. The protests gained momentum, and many of those on the streets were the same people who had protested against Thaksin's government before the 2006 coup. On the 22nd of May 2014, the army stepped in yet again and removed the Yingluck government from office. The military continues to run the country under the so-called National Council for Peace and Order. Elections have been delayed several times and are now scheduled for the middle of 2017. Also on the agenda, a referendum to approve a new constitution that critics say is designed to solidify the military's hold on power. Since the 2014 coup, Thaksin Shinawatra has largely remained silent until now as he talks to Al Jazeera. Thaksin Shinawatra, thank you very much for joining us in this interview. You and your sister Yingluck Shinawatra, another former Prime Minister, seem to have been on a bit of a publicity drive lately. You released some very nice photo books to the Thai people, to diplomats. You also released a calendar to the Thai people. Why is this happening now? Well, we prefer to stay quiet, let the government solve the problems. But we've been waiting for 1.5 years. Reconciliation is not there. And the negative campaign against us is too much until it's not fair for our supporters. That's why it's time for us to clarify anything that has been tarnished by them. But why has it taken so long? We've had academics, we've had activists speaking out in Thailand against the coup that happened in 2014, against the government of Yingluck Shinawatra, and yet you and her, to a certain extent, have stayed very quiet. Why? Well, like I said, we really want to give time for them to solve the chronic problem of the country. But it seems like they are siding with another side. They are not really want to do reconciliation. But surely you never had any real hope that they would reconcile. Real hope for reconcile is not there. The first day, if you remember, when they sat together
with all the armed forces leader, and they said that the reason they come for a coup d'etat is for reconciliation. If you revise the first day what they said, and now it's 1.5 years, nothing is there at all. Would you say this is the start of a fight back by the Not Shinawatras? really, no, it's not really a fight back, but we just want to see the country back to democratic track, not go out of the way to dictatorial track. In one of your addresses, your speeches to supporters in Thailand delivered via social media, you said something like, prepare yourselves this year. What did you mean by that? Election. This year? I don't think the government, if they still keep doing like this, they can satisfy the public, or they can bring the country back to normal economic track, economic path that we should have grown. But now our economy is very, very slow and very bad. The people are poor. They have no hope. So are you suggesting that they will be forced into holding an election this year? Because they're saying it's not going to be until next year. I think the situation will not allow them to enjoy the power that much, because the way they run the country, I think they should, like I said, any regime that careless about their own people will not be last long. So they have to give more care to the people. I don't mind if they want to hang on power, but they must move the country forward, and they must care about the people, even they not come from election. But it being state, it's not just only land, but it's the people in the state as well. So where will that pressure come from? If they are to fold and hold an election this year, if they cannot hold out, as you say, I don't know. How's that going to happen? No, I'm just guessed that the way they treat the people, the way they run the country, the way other countries look at Thailand, it's quite, if they really love the people and the country as they claim, they should let the country back to democracy. We mentioned the coup that happened in 2014 against the government of your sister, Yingluck Shinawatra. What was your first reaction when you heard there had been yet another coup? Well, after the demonstration, when I noticed that there was some military camouflage in the crowd, in the mobs, I think that's their plan of coup d'etat. And then before I think around April, if I were to remember, they start to put bunkers on the street. You remember? And they try to put bunkers on the street in Chiang Mai as well. So I know immediately that they plan to stage the coup. But they would say they were merely ensuring the security of Thai people. No, not that. Because, when they camouflage some military personnel into the Suthep mobs, and then the way they communicate with my sister at that time, I know that that's going to happen. So this was a planned event planned well before the coup actually happened? Yes. Do you believe? Yes. As soon as those protesters hit the streets? Yes. So what sort of government are we heading for, do you believe? We have another constitution being written now which appears to be less than democratic, an election possibly happening next year, possibly an appointed prime minister. Where are we heading? Appointed prime minister, and they'll have a politburo to supervise the government, elected government. And then you have the long-term national
strategy, so-called, and for 20 years to control the way the government is running. So this is the constitution where they just don't care, don't respect the people voice. So the people has no power whatsoever. They vote, the whole country vote for government, which the party that they vote may not be able to have the prime ministership, but at the same time they cannot run anything on their own platform. They have to go according to the strategy which is set forth by the military, which is ridiculous. This is I think it's probably worse than the constitution of Myanmar before the reform. But don't you think that the longer this goes on, the longer that this government stays in power, the people might just get used to it? We have, whether you like it or not, a fairly stable government in place. There is relative security on the streets. There are no protesters. But maybe people will think this isn't so bad after all. Yeah, but if the people are very poor, the country is, the export has a lot of problem. We have no future plan for the future. That is, it's contradicting. Is there any company in the world that promote the chief security into CEO? But the companies who have invested in Thailand so heavily, international companies, most of them seem to be staying put. We're not seeing big business fleeing the country so far. Well, they know that the election going to be next year. That's what they believe. If it were that they keep their promise, and then it's only 1 year, and if they were the democracy coming back, they can just stay put. You mentioned the economy. Do you believe that the military government is mismanaging the economy right now? Are they out of their depth when it comes to running the country economically? Yes. And yet they've hired one of your former allies as a finance minister, a man who is bringing back many populist policies, if you like, to try and stimulate the economy. Well, I feel flattening that they use our policies, but living economy is like, when we can make analogies like wireless. When it's things are mutated, virus can be mutated until it's stubborn to the old medicine. This is economy. Economy is living economy. The combination of the problem is change. The situation was changed. Sometimes the old prescription may not work. But the situation internationally has changed as well, and yes, there are international pressures on Thailand's economy. So aren't they doing an okay job considering that global demand is slowing and affecting Thailand's exports? Well, we are one of the leading economy in ASEAN, but we are the lowest growth in GDP of ASEAN. Is that a proof, something? Yingluck Shinawat, your sister, former Prime Minister, is now under investigation, being charged with dereliction of duty, mismanaging the rice scheme while she was Prime Minister, which was a scheme that was designed to pay farmers way above market price for their rice crops. Was this another Shinawat populist policy that was badly managed and went horribly wrong? Well, this is the only case in the world where you set up the policy platform and you have to be responsible for it. But the policy platform is accepted by the people who vote for you landslide. The philosophy behind this is when we proud of being #1 exporter of rice, we should keep their career. They must be a farmers,
But we want them to be farmers, they have to live their life as a decent life and with prestige. Not just only they just farmers, you do it, you lost money, you have to do it regardless. That is not fair for them. That's the reason why, because majority of our Thai are farmers in the rural area. So that's why we have to look after their livelihood. They plague of death, and the way when they get the money, they mortgage their rice. They only deduct that they can be deduct is only about moisture. That is is a general rules. And then when they have the money they consume, we collect more VAT tax, which is the money has been spent in the economy, and we collect VAT. But you also have a responsibility when you implement a policy like that to manage it properly. Didn't you just let it get it out, or Yingluck let it get out of control, that there was not enough control on that specific policy? The government level, we put policy in place. But the government official, they have the system in place. But unlucky that at that time, India, first time in history, sold 9 million tons of rice of their own stock, because their crops output is very strong at that year. And plus, the opposition start to attack. We have too much rice. Our rice is not good. The trader, instead of buying rice, keep on their own stock. They just stay put, don't buy yet, and let us keep the stock. And also flood. You see, this very unfortunate. But it's not really that she careless. She work hard. She in stock. Everyone have to be taking good care of pushing sale of rice. So if Yingluck wasn't corrupt in that particular process, was there corruption beneath her? Is that what you're saying? In the process? Well, in the process, you cannot find even in private sector, there may be some loopholes, which is if the smaller organization, they can plug the loophole. But the big organization, sometimes loophole has been there. Because our system's not computerized yet. This is the bad part of us. If we computerize by giving the licensing to the farmers, you're going to know exactly how many acres, how many line of lands that they go paddy fields. If we computerize everything, it will be. But we are on the process of the computerization of the process. And after that, if it's finished, it will be better control. I want to talk about your life now as well, because September this year, as I'm sure you're well aware, marks 10 years since the coup that ousted you and your government from power. If you look back, did you ever think that you would still be living in exile 10 years after that coup? Yes. Why? Well, when I have to stay abroad, I have to adapt myself. But you don't have to stay abroad. You could go back at any time and face the consequences and join your people in the fight, join your supporters. If I were there, who guarantee my safety? I've been assassinated 4 times when I was Prime Minister. So you think if you went back now that your life would be in danger? Definitely. Who wants to kill you? I cannot say anything. I cannot tell. I don't know who. I don't know who. But I've been assassinated, attempted, and I try to find the facts. And even the witness during the car bomb, the witness has said in August 2006 that they will try to kill me. If not success, they're going to stage coup against me. And if the coup success, who's going to be the Prime Minister? That the witness has been giving testimony on August.
September 19, I've been staged coup d'etat, and October they appoint this prime minister that mentioned by the witness. So you're saying then that everything is planned. So you're saying it's the army who would try to kill you? Related to, I don't know who is, but it's quite clear. With hindsight, though, has staying away from Thailand been a mistake in terms of the support, the figure that you could have become if you were in Thailand, assuming you were still alive? I mean, you mean if I cannot go back in the beginning, and then they're trying to keep me outside. But even one of your key allies in Thailand, a red shirt leader, Jataporn Prompan, very recently said, if Thaksin had stayed in the country, it would not have turned out like this. He said Thaksin fleeing the country became a costly lesson. This is a key red shirt leader, one of your people on the streets. If I stay in the country, I've been killed, everything, the symbolic of fighting for democracy may not be there. I don't know. I'm not thinking that I'm very important, but I don't know. I cannot predict it. I cannot predict. Some in recent years have issued dire warnings about Thailand, speculated that the country eventually will descend into civil war. Is that going too far? I don't think so. The Thai are very peaceful. Even now the junta leader turned the whole Thai to be enlisted men of the armed forces. They're still very peaceful and quiet. Do you have support within the military? Have you actively sought? I don't know. Support? I never thought. I can tell you what, the imagination of many people in Thailand, especially my opposition, may think that, I'm ready to fight back. I live my life peacefully. I'm happy. If they not get involved with me, I never say anything. Even they attack me, I still keep quiet. I try not to live my life, not to involve. But, that's what I ask, that I don't want to see the country like this. But I keep telling them, don't worry about me. Don't afraid of me. Don't afraid of revenge or anything. I love, as a former prime minister, definitely I love my country, I love my people. And you would love to go back, I'm sure. I'm okay now. I get used to. If I have to go back, if I can go back, definitely I want to. If not, I'm okay. I can stay in every country. But it seems without you and without your leadership, without your guidance, there will be no significant opposition on the streets, if you like, to this military government. Why have we not seen any significant opposition so far? The military, they keep urging publicly that they want to do reconciliation. They want to move the country forward. But this is 1.5 years. No sign of reconciliation. In vice versa, they really siding with one side and then pressure another side. That's the reconciliation is not there. Moving the country forward, I see it backward more than forward. So this is what we start to worry. And when come the draft constitution, which is bad constitution ever, if we can compare, I don't know that we can compare to North Korea or not. Has time run out for this government then? I think they have to come back on the first day what they promised to the people and the world, that they're going to do this for reconciliation. They have to bring the videotape of the first day of the announce of coup d'etat and then revise it. That's what I asking for. I never ask anything for myself. And are you talking directly to the military right now? No. And then if they even said they don't want to talk,
but I don't care. I just keep trying to warn them that don't worry about me, worry about the country and the people. The state, not just only the land, but it's the people in the state. Thaksin Shinawatra, thank you very much. Thank you, Mr. Win. Thank you. ไม่มีแต่ละวันคุยไหมคะไม่คุยเลยครับผมไม่เคยมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อใครเลยไม่เคยเลยผมไม่รู้จะติดต่อใครไปทำไมแล้วก็ไม่มีความจำเป็นแล้วก็ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์มั่นใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำประโยชน์ให้กับประเทศเมื่อวันหนึ่งเนี่ยคนก็ต้องเห็นเพราะเราไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่กล่าวหาคำถามว่าล่าสุดที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาตินะครับผมมองอย่างไรคุณทักษิณเองเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้หวังนะครับว่ากสช.จะมาพูดคุยอะไรคุณทักษิณผมมองว่าอาจจะเหมือนกับเป็นการแย่ซะด้วยซ้ำเพื่อให้กสช.เนี่ยได้หันมาทบทวนว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติจริงหรือเปล่าแต่สิ่งที่มีหลายคนสงสัยครับว่าถ้าสมมติว่าเขาจะเจรจากันเนี่ยเขาจะเจรจาอะไรกันเขาจะเจรจาเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ระหว่างตัวพวกเขาเองหรือมันจะมีผลประโยชน์ที่มาเกี่ยวข้องกับประชาชนด้วยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะได้เคยคุยกันหรือเปล่าแล้วเขาจะได้คุยกันหรือไม่แต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือถ้าสมมติว่าจะมีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการพูดคุยระหว่างแค่คสช.หรือคุณทักษิณนะครับมันควรจะเป็นการพูดคุยในทางสาธารณะของสังคมไทยทั้งสังคมจะได้ซ้ำว่าสิ่งที่มีการส่งสัญญาณออกมาเนี่ยคืออะไรผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไม่ลืมก็คือผู้ที่ทำให้คสช.ลำบากใจที่สุดในวันนี้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช่คุณทักษิณคุณทักษิณเองบอกว่าตัวเองเป็นแค่หนูตัวเล็กๆซึ่งไม่ได้อยู่ในบ้านจะได้ซ้ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องเผาบ้านทิ้งทั้งหลังก็ได้ผมคิดว่าคสช.เองอาจจะไม่ได้สนใจหนูตัวเล็กที่อยู่ในบ้านนะครับหนูตัวเล็กอย่างประชาชนคนธรรมดาพวกเราก็โดนกดขี่มากพออยู่แล้วแต่คสช.จะสนใจแมวที่ไล่จับหนูแต่มีแมวหลายตัวซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นมิตรระหว่างแมวด้วยกันทุกตัวหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะครับสิ่งต่อมาที่น่าสนใจก็คือมันทำให้เกิดคำถามตามมาครับซึ่งพวกเราประชาชนก็มีสิทธิ์จะคิดตามได้ว่าคำถามที่บอกว่าคสช.ไม่คุยกับคุณทักษิณหรอกเพราะเป็นนักโทษมีคดีติดตัวคุณทักษิณก็โต้กลับทันทีว่าคุณมาหาว่าผมมีเป็นนักโทษมีคดีติดตัวแล้วตัวคุณเองล่ะนะครับเป็นผู้ที่เป็นทำผิดกฎหมายอาญาร้ายแรงฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งยึดอำนาจซะด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเขียนกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองผมคิดว่าตรงนี้แหละครับคือประเด็นที่น่าสนใจและถ้าเกิดจะมีการเจรจาอะไรก็ตามเนี่ยน่าจะมาโฟกัสหรือน่าที่จะมามองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนจะยึดถือกระบวนการยุติธรรมยึดถือสิ่งที่จะบอกเราได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกได้มากแค่ไหนเพราะวันนี้นะครับฉีกกฎหมายสูงสุดประเทศทิ้งแล้วก็นิรโทษกรรมให้ตัวเองเหมือนกับว่าสิ่งที่ทำไปผิดแต่ก็ถูกได้แล้วจะมาเอาอะไรกับคดีของนักการเมืองที่เคยเซ็นเอกสารให้ภรรยาตัวเองไปประมูลที่ดินจากราชการและประมูลได้ในราคาที่สูงกว่าราคาตลาดสูงกว่าราคาที่บริษัทจัดสรรที่ดินอื่นๆเข้ามาแข่งขันเนี่ยนะครับแล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้เรายังชัดเจนไม่ได้ว่ามันผิดหรือถูกเนี่ยแล้วจะมาเอาอะไรกับเรื่องที่มันเล็กลงมาสิ่งที่ผมคิดว่าสังคมไทยจะได้ประโยชน์สูงสุดก็คือเราต้องมาทำให้ชัดเจนนะครับว่ากระบวนการใดๆก็ตามไม่ว่าจะดำเนินการกับใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพหรือประชาชนคนธรรมดาที่มันเป็นกระบวนการที่ดำเนินการมาอย่างไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมและไม่ปกติเราจะต้องไม่ยอมรับกระบวนการเหล่านี้ครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณทักษิณจะผิดจริงหรือจะไม่ผิดกระบวนการที่มันไม่ปกติเหล่านี้แหละคือปัญหาที่ทำให้คุณทักษิณยังมีสิทธิ์ที่จะมาพูดได้เป็นเวลา10 ปีครับว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้รับความเป็นธรรมคุณทักษิณสุดท้ายอาจจะผิดจริงก็ได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าจะต้องผิดหรือจะต้องถูกแต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือกระบวนการที่ดำเนินการต่อคุณทักษิณก็คือคดีที่ดินรัชดาและคดีอื่นนี่นะครับเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการรัฐประหารยึดอำนาจพูดง่ายๆคือตั้งคนของตัวเองขึ้นมาดำเนินคดีคุณทักษิณในยามที่ผิดปกติเนื้อหาคดีเองก็ทำให้ประชาชนสงสัยครับว่าการเซ็นเอกสารอนุญาตให้ภรรยาคือคุณหญิงพจมานในเวลานั้นเนี่ยนะครับไปประมูลที่ดินจากทางราชการแน่นอนครับมันมีข้อกฎหมายอยู่ว่าผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับหน่วยงานราชการในลักษณะนั้นแต่ประมูลออกมาแล้วถ้าดูจากข้อเท็จจริงของคดีจริงๆเนี่ยนะครับราคาสูงกว่าราคาตลาดประมูลอย่างเปิดเผยไม่ได้ปิดบังอะไรและสุดท้ายต้องเข้าคุก
ต้องเข้าคุกจากเหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยประชาชนคนธรรมดาก็สงสัยครับว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะกฎหมายมันต้องเอาอย่างนั้นจริงๆหรือเป็นเพราะว่าความจริงแล้วมันเป็นเพราะบริบทความผิดปกติของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดที่เดินมาเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคุณทักษิณจะไปคุยอะไรกับคสช.หรือกับใครเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญมีอยู่ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเจรจากันหรือไม่เจรจากันเนี่ยประชาชนได้อะไรจากกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอยู่เพราะสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือไม่ว่าจะต่อตัวคุณทักษิณเองต่อตัวนักศึกษาที่นั่งรถไฟไปราชภัฏต่อคนธรรมดาที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ไม่รู้จะไปฟ้องคดีที่ไหนหรือแม้แต่ต่อคนที่ต้องมองรัฐธรรมนูญที่ตัวเองไปลงประชามติหรือเคยสนับสนุนยกธงเขียวเมื่อปี2540ถูกฉีกทิ้งเอาดื้อๆโดยที่ไม่ต้องมีใครมารับผิดชอบเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ไม่มีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่ในสังคมไทยเลยครับแล้วถ้าเกิดเราจะมาพูดกันว่าคุณทักษิณจะเจรจาอะไรกับคสช.โดยที่เราไม่มองว่าสุดท้ายแล้วสังคมได้รับความยุติธรรมอย่างไรจะยึดถืออะไรเป็นที่ตั้งเป็นกฎหมายเป็นความถูกต้องเนี่ยนะครับจะเจรจากันไปก็เจรจาไม่จบเพราะสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีความยุติธรรมเนี่ยนะครับสังคมคงอยู่ร่วมกันได้ยากมากครับ